bidayahnya, pemulaannya orang dapat hidayah zahiratul taqwa, zahir dalam bertakwa, takwa secara zahir. Nah itu orang dapat hidayah. Orang tuh nyaman benar bertakwa kepada Allah. Orang tuh nyaman benar kada menggawi maksiat kepada Allah, tak gawi juga pang maksiat tapinya langsung mengucapkan astagfirullah. Kada kawa pang orang kada ada tersalah lah. Pasti ada juga tersalahnya. Kullu bani Adam khata'. Setiap Nabi Adam itu pasti ada punya salah, tapi tergantung kecepatannya itu. Nah, ketika nyatak tersalah langsung mengucapkan astagfirullah. Tapi ingatkan, itu kita belajar tauhid, lain istighfar itu yang mengampuni kita. Itu kena orang banyak itu tuh astagfirullah, merasa berdosa astagfirullah. Kiranya kalau istighfar itu kena yang memberi bekas. Kada, kita itu cuma itu gasan pembuktian bahwasanya kita itu bersalah, lalu kita beristighfar. Hati kita pang Allah yang Maha Pengampun. Itu kena banyak yang lupa tuh astagfirullah. Rasanya iya astagfirullah tuh kena yang mulai ampunan tuh. Kada, kita beristighfar. Bujur bang itu karena Sayyidina Muhammad yang menyuruh. Tapi hati kita harus mantap bahwasanya kita kembalikan yang mengampuni itu hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah zahiratul taqwa. Ini jimpian. Ya Allah, mudah-mudahan kita berataan diberi ilmu takwa insyaallah lah. Ya, keluarga kita berataan, murid-murid kita berataan, ahli majelis kita berataan, wabil khusus yang berpandir. Ya, mudah-mudahan kita berataan diberi Allah Ta'ala takwa yang bujur-bujur takwa insyaallah lah. Ini zahir takwa, ini bidayahnya orang yang hendak dapat hidayah, ini nyaman berbuat taat lawan Allah. Itu bidayah sudah, artinya ada sudah setetes cahaya, secuil cahaya, ini itu dapat hidayah daripada Allah. Itu zahir takwa ta. Nah lalu ada yang bertakun lawan Imam Ali. Wahai Imam Ali, kayak apa gerang takwa tuh? Ini kita takwa tuh tahu kalau lah menjalankan perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Itu umum sudah artinya. Ini dicatat tuh bang santri. Imlang ya Pak, bisa aja kalau mencatat. Takwa versi Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Takwa versi Sayyidina Ali. Nah, pajar Sayyidina Ali, at-taqwa al-khawfu. Kau juga mencatat dua ini. Al-khawfu minal jalil. Al-khawfu minal jalil. Minta maaf ulun lah, diulang-ulang biar hubungannya kau mencatat. Al-khawfu khawf minal jalil. Rasa takut kita, ada rasa takutan lawan Allah. Itu pemulaan orang yang hendak bujur-bujur dapat takwa. Amun orang kada ada takutan lalu lawan Allah nang ya bagisanya. Orang tulah hendak menggawi taat. Oke lah, waktu mengerjakan taat itu bagus saja pun kita lawan Allah. Tapi mengerjakan taat imbah taatnya imbah nih nah. Ada ben rasa takut lawan Allah lah ketika hadir majelis ilmu lah. Ada dah kalau lah bahkan kita meminta rahmat Allah. Imbah bulik, sekalinya apa singgah di warung mana kah? Imbah bulik main HP. Imbah bulik ya HP napa-napa kan dilihat. Ya. Ini bujur bang, tapi pemulaannya itunya harus dua, imtitsalu awamirillah wa jinaban nawahi. Inya kau menjalankan perintah Allah, tapi ingatkan pulang yang kedua ini lebih berat. Kenapa? Kau meninggalkan maksiat. Kayak apa caranya meninggalkan maksiat dan taat ini nyaman? Al-khawfu minal jalil. Rasa takutan lawan al-jalil itu orang yang mulia. Siapa yang jalil itu? Allah. Nih imbah majelisannya kena ada orang nang babinian kami misalnya kelihatan pahanya mau bubungulan bandar itu jar bangsat itu jar. Nah itu kayak apa itu? Menyambati, untungnya menyambati orang. Ketika itu jua adalah ketika inya menyambati kayak itu nah. Detik itu jua yang menyambat itu biar inya bah hadir majelis inya lebih rendah daripada orang yang disambatin itu. Pahala majelis pian dapatnya berataan, dosa inya pian ambil. Hati-hati. Nah itu tuh zahirut taqwa ta.
Yang pertama jelas Ali, al-khaufu minal jalil, ketakutan lawan yang mulia Allah. Itu yang pertama, pondasi takwa versi Imam Ali supaya jangan roboh takwanya. Yang pertama, al-khaufu, ini diulang-ulang nih supaya kamu pulang mencatat. Al-khaufu minal jalil. Itu tiang yang pertama. Ini tiangnya ada 4 nah. Namanya ada tiang nih kayak apa kabar? Kuat aja bang sebut tiang lo lah. Coba bang nggak deda tes, hancurkan tiangnya rubuh ham. Itu yang pertama. Yang kedua, al-amalu bitanzil. Al-amalu, kawan catat lah. Minyak ada kawan catat kena takon guru Kamil kah, guru Hadrami ini ahli khat nah. Satromni ada juga guru-guruan sini guru IPN ada juga. Siapa nih guru-guruan nih? Banyak mencatat tuh. Al-amalu bitanzil. Pakai zai. Tanzil. Ini supaya melajari imla juga kan, imla ini penting. Hah? Ini yang menyampaikan cek berarti jaketnya macam-macam tuh versinya kita tahu. Hah? Nunggu binian catat tuh jangan kurehing aja, mentang-mentang ada kelihatan di situ di belakang. Dicatat buntung aja. Nah, al-amalu bitanzil. Apa amalu bitanzil? Mengamalkan apa yang sesuai dengan Al-Qur'an. Itu amunnya hendak takwa kepada Allah, napa anjuran Al-Qur'an digawi. Amunnya keluar bang pada jalur Al-Qur'an dari as-sunnah, sunnah itu ya memperjelas Al-Qur'an. Qiyas itu pun iya juga, ijma' itu pun iya juga. Jadi amalnya takwa tadi sesuai dengan Al-Qur'an. Itu sesuai dengan Al-Qur'an. Amunnya kada sesuai lawan Al-Qur'an, kada boleh. Nah, apa contohnya? Oh, peragah pa iyanya menyambati orang. Man itu jar bid'ah, man itu haram, man itu apa namanya ziarah kubur, syirik. Sambatan inya parasainya bujur itu adalah parasainya berdakwah sudah kepada Allah neta. Berarti adalah dalam Al-Qur'an. Ada dalam Al-Qur'an. Berarti itu kada takwa ngarannya. Ziarah kubur sambat musyrik ya apa kabarnya ada dalam Al-Qur'an nang itu, ada dalam sunnah nang itu. Mana Sayyidina Muhammad menyuruh berziarah kubur, zurul kubur fa innaha tudzakiruhumul akhirah. Ziarahi kubur ya Sayyidina Muhammad tuh bukan dalam Ibnu Majah tuh. Sayyidina Muhammad menyuruh ziarah kubur. Itu yang kedua. Tiang yang kedua harus jalur Al-Qur'an. Jangan jalur hawa nafsu. Bersedekah juga bang. Napa jadi Al-Qur'an wala tubtilu shadaqatikum bil manni wal ada, jangan dibatalkan sedekah itu dengan menguya-nguya. Ini bersedekah juga tapi menguya-nguya. Jangan kada unda aja bersedekah itu kada terbangun masalah ni. Itu jalur Al-Qur'an kah? Kada. Bagus saja bersedekah, tapi Al-Qur'an kada menyuruh untuk menguya-nguya. Jangan dikuya-kuya. Jaka kada unda. Wah, kada unda ni alih benar lah. Jaka kada unda aja. Nah, kada usah. La haula an tarkil ma'siyah wala quwwata ala fi'li ta'ah illa bi'aunillah. Kalau mencatatlah la haula an tarkil ma'siyah, la haula an tarkil ma'siyah wala quwwata ala fi'li ta'ah illa bi'aunillah. Kita kada kawa meninggalkan maksiat, kita kada kawa mengerjakan taat kecuali itu adalah bantuan daripada Allah. Jangan dikuya, itu berataan bantuan Allah. Kita kawa meninggalkan maksiat, bantuan Allah. Kita kawa mengerjakan taat pulang doa, itu adalah bantuan daripada Allah. La haula an tarkil ma'siyah wala quwwata ala fi'li ta'ah illa bi'aunillah. La haula wala quwwata illa billah nih. Itu artinya artinya kada daya upaya kecuali pertolongan Allah. Nah, itulah. Itu tiang yang kedua, Al-Qur'an dan hadis sunnah.
ini berataan takwa ibu untungai ada berataan di dalam pondok pesantren yang hadir majelis ilmunya pang ada juga di majelis ilmu ini berataan ada berataan dilajari berataan nanti ini itu tiang yang kedua. Tiang yang ketiga kenapa? Al-qana'atu yang ketiga al-qana'atu bil qalil. Al-qana'atu bil qalil. Wah, kena khusyuk buat ini catat dua kan ya. Bergerak tangannya. Husnudzan aja ya kalau lah. Ayolah kasih aja. Al-qana'ah bil qalil. Tiang yang ketiga, amunnya bujur-bujur hendak bertakwa kepada Allah, inya itu merasa cukup dengan apa yang diberikan Allah Ta'ala sekalipun sedikit. Itu tiang yang ketiga jadi Sayyidina Ali. Kenapa garang Sayyidina Ali menyambat nangka ini? Yang sedikit, itu biasanya kita yang sedikit itu nak ada ridho lawan Allah kebanyakannya. Ahli ibadah sekalinya apa jual jar nih jar jadi daganganku pada payu-payu padahal lu sudah jual mah berdagang sudah jual be ibadah sudah jual hadir majelis ilmu sudah jual be istighfar banyak sudah jual baca selawat banyak tapi masih kadari lawan sedikit nih nah payumannya jar kada payu-payu lagi nih nah payumannya jar hanya payu sebuting wara berjualan pentol sebuting wara payu napa jual nih jar inya kadari lawan ketentuan Allah orang al-qanaah bil qalil. Al-qana'atu bil qalil. Ini rukun yang ketiga. Apalagi bubuhan bebinian. Dibari laki misalnya 100.000 aja sebulan. Kada menggurunum kada pang. Tapi pacah piring. Piring pacah. Kada menggurunum kada. Mau manya menggurunum itu makin nyai lah. Orang dibari laki misalnya sebulan 10 juta terima kasih wabahnya lah toh. Ini 10 juta bang terima kasihnya pulang lain dia pulang tapi amunya dibari pulang 1 juta dibari 100.000 bepacahan piring kenapa? Yang laki juga misalnya dapat bini pememayan ridho dapat misalnya macam-macam itu pang yang mudah-mudahan kita kawam mengamalkan nilai sekalipun sedikit. Ini kenapa gerang jadi kita tuh lah biasanya itu kita tuh kada merasa cukup lawan yang sedikit kenapa kenapa jadi kada merasa cukup? Kita kada memandang siapa yang memberi. Amunnya kita pandang siapa yang memberi kita, pasti kita itu merasa cukup. Ini misal ulun lah. Misal siapa yang pengen idolakan di sini di daerah Banjar deh. Siapa yang diidolakan siapa? Guru Sokompol. Guru Sokompol memberi pian 1.000. Wani kada nyambat. Mak kada cukup mau ngabah guru wae jar 1.000. Wani lah nyambat gitu lah. Siapa wani nyambat gitu? Abah guru memberi bu wani kamu untungnya abah guru nak 1.000 seorang. Abah guru kada cukup. Ulun nak 1 juta. Maka tulahan. Itu kita merasa ketulahan. Kayak apa lawan Allah? Ya Allah kada cukup. Ketulahannya kayak apa? Ini makhluk, ini Allah nah. Ini apalagi buan santri sebulan berapa dibari? Sebulan berapa? 5.000. Ya berdusta 5.000 kada mungkin 5.000. Berapa? Seminggu 5.000. 50 seminggu. Merasa cukup buntung Labihan lagi. Orang yang bersyukur tuh kayak tetap 50 mah banyak benar itu kali sebulan berapa? 200 banyak benar buntung itu babu nikah makan dimakani kalau sini dimakani buan santri itu kada makanya nanti ulun pesani kada di sini aja bang lah babuhan ulun mengajar di Babu Salam mengajar di Hasimiyah biasanya ulun pesani buan santri bebuan ikam tuh buan tungai mengambil jasa lawan ini mengambil jasa berjasa benar pondok pesantren ini lawan bebuan ikam ini dihitung 200-300 orangnya buan tungai amunnya 200.000 sebulan gunakan ini duit kuitan tuh gunakan 10.000 barang sebulan gasan pondok 10.000 dikali ini berapa 300 berapa pondok kadang-kadang kada pacah kepala pemimpin hendak memikirkan pembangunan
200.000, 10.000 aja nah Ustaz minta nah. Kalau pang minta gasan apa? Gasan bebuhan ikam juga sanggup mama abah ikam di akhirat. Apalagi kuitannya kawa, nah kayak itu gue 100.000 aja beri pondok maginnya, bagus. Ini kita doakan ya siapa yang bersedekah dosen pondok pesantren mudah-mudahan berberkah insyaallah lah. Ini bagus bener kayaknya seminggu sekali andak wadai. Jangan seikung orang aja banyak kau berataan andak nah rame gasan apa? Gasan memberi makan orang ada berdosa nih nah bebuhan cerucuk-cerucuk nih nah apa nih bener-bener. Pasien bebuhannya sore-sore itu kan kelaparan. Kebanyakan hafalan tuh kelaparan kan berebut aja gitu nih. Berkumpulan bahwa jangan seikung warna nih orangnya nih amunnya berlima misalnya ada perkumpulan apa perkumpulan ibu-ibu majelis gasan apa gasan berkumpulan misalnya maafian 50 hikung aja orangnya lebih 50 orangnya nih 50 aja jen 10.000 berkumpulan 10.000 berapa kali 50 500 itu kau nukar wadah ya 500 itu ya itu amunnya 50 maginya 100 orangnya gasan apa garang nih memberi makan orang membahagiakan santri membahagiakan orang itu pian lebih bagus daripada 60 tahun pian beribadah idkharus surur ala qalbil mu'min khairum min ibadati sittina sana memberi apa nih idkharus surur memasukkan kegembiraan di dalam hati orang beriman apalagi penuntut ilmu itu lebih bagus daripada pian beribadah 60 tahun. Kada buat ibu-ibunya aja malah bapak-bapak aja dia juga banyak hendak silahkan ini bebanjak kita nih minggu kita nih bebanjak nih kena wadah inilah ada gasan apa-apa garang tapi ingatkan jangan dibuang-buang lawan ulun pesan kadanya ini kada gasan apa-apa panglah di amun hendak mengarakan wadah itu yang tenyaman jadi lakas habis jangan yang hendak basi misal aja pang insyaallah kada dabang kena terbuang-buang jadinya yang nyaman maksudnya ulun temennya kada nyaman tuh kalau pina bubuhannya kada termakan nih kena terbuang. La ilallah sallallahu ala sayyidina Muhammad. Ini kemana kisahnya lah jadi tak kasih itulah apa tadi oh yang ketiga tadi al-qanaah bil qalil ini misalnya nih bangun binian pulang ditukarakan ini kan ada santri ada beberapa ahli majelis nih laki misalnya kada kawan nukarakan emas yang 10 kilo lalu nukarakan yang 1 kilo aja itu ada sedikit guru aja dibanding akan 10 kilo sedikit artinya syukur nyepian lah misalnya atau ada bisi misalnya bisi anak 2 ikung sudah ulun singgung semalam di sini sudah jual bisi anak 2 ikung lalu yang seikung ini diberi 10.000 yang seikung ini diberi 10.000 juga lalu yang seikung ini nak cukup anak 10.000 cukup benar bahai gembira am hati kuitan kalau lah nya merasa cukup tadi biar 10.000 aja sekalinya yang seikungnya nih lebih membahagiakan lagi kayak penak ikam ku bari 10.000 bahai labihan bahai kan kayak itu lawan Allah tau diberi Allah Ta'ala hari ini 100.000 ya Allah labihan ya Allah labihan ya Allah hari ini payu pentol sebuting aja 1.000 aja kan maka sisa aja banyak benar lagi pentolnya ya Allah labihan ya Allah kawakah nanda itu bagi akan gesan santri kan bujur jaja guru ipin bagi akan gesan santri pahalam kan secucuk seorang buahnya Allah la ilaha illallah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad itu tiang ini mau dijelasakan pulang buka lawasan pulang udah habis nih nah yang keempat pulang tiangnya supaya kokoh bujur-bujur nih nah yang terakhir al isti'dadu napa liyaumir rahil nah itu tiang yang keempat jar Sayyidina Ali al isti'dadu berlahanlah sedikit sumat nah bubuhannya nih al isti'dadu liyaumir rahil ar-rahil yaitu mempersiapkan diri gasan kita kena menuju akhirat kada gasan di dunia ini aja tapi ini kena memerlukan apa memerlukan oh ini nak kena nah deh yang pian sumbang akan nih nah
wadai yang pengen sumbang akan nina atau kena pengen menyumbang nih yang jurulun tadi sebulan sangu kekanakan tuna 200.000 sisihakan misalnya 10.000 gasan pembangunan pondok selama pondok ini ada pian membawa sangu gasan di akhirat kena biar 10.000 aja han ini kena pintar-pintar bebuhan santri lah untunglah jangan dihabiskan 200.000 nya gasan makan imbah jadi makan jadi macam jadi amas. Waktu, pikiran, tenaga itu bu untungnya jangan adalah emas. Tapi kebanyakan manusia gasan mencari emas. Waktu, pikiran, tenaga, kesehatan itu emas. Tapi kebanyakan manusia menjadikan yang emas ini hendak mencari emas nang kada berguna. Orang gunakan emas ini gasan lebih daripada apa yang inya inginakan, yaitu kekekalan emasnya tuh jadi akhirat kena. Namanya kada daripada hinang kayak ini pian kada mau kena tak? Apalagi ada yang 1 juta menyumbang emas. Itu kena nyaman badan kena itu di dalam kubur atau di akhirat ya. Isti'dad liyaumir rahil, inya itu bersiap-siap gasan inya di akhirat bebuhan ikam beruntungnya lah menuntut ilmu di sini menuntut ilmu di sini hendak mencari ilmu takwa, hendak mencari berkah, tapi bebuhan ikam di akhirat kena kada tabungan kayak apa? Tabungan tuh untung lah umai. Itu julun kayak itu orang tuh paham lawan jasa pondok biasanya kekanakannya Syekhana Khalil Bangkalan tahu lah buntung Syekhana Bangkalan Syekhana Khalil Bangkalan itu sidin itu saking perhatiannya mengambil memperhatikan jasa kuburuan sidin itu bertirakat. Jadi sidin biasanya menulis kitab Alfiyah itu ditulis sidin, tulisan sidin bagus, Alfiyah ditulis sidin. Lalu ini kena dijual sidin, gasan sidin makan kah? Kada. Ini hasil daripada sidin mengolah, menulis Alfiyah, sidin jual, duitnya itu berataan gasan guru-guru sidin yang kada mampu. Itu orang tahu jasa tak? Mbah Bang sidin makan apa? Hakun aja sidin kada hendak mengambil gasan peguruan, sidin mencari mana? Mencari di Mekah itu orang ketujuh makan semangka. Jadi bekas-bekas semangka itu sidin makan. Itu makanan sidin. Bekas-bekas semangka itu ada kalau bekas-bekasnya sedikit dibuang orang, itu makanan sidin. Duit yang sidin begawi tadi Pak, gasan guru sidin yang kada mampu. Ayo. Oh, nanti kayak apa Syekhona Bangkalan? Syekhona Khalil Bangkalan kayak apa? Karomahnya luar biasa. Ini bukan guru-guru bebuhan ikam nih. Ziarah semalam. Syekhona Bangkalan itu orang perhatian lawan gurunya, lawan perhatian pondok, yang berkat pondok inya tahu lawan Al-Quran, inya tahu lawan berselawat kepada Sayyidul Aqwan Sayyidina Muhammad. Jangannya kada pondok pesantren, jangannya inya kada pondok pesantren, inya kada tahu kayak apa bakti lawan kuitan, kayak apa inya sembahyang 5 waktu yang bujur, kayak apa inya puasa yang bujur, kayak apa inya hendak berselawat kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kayak apa inya hendak bujur baca Al-Quran. Jangannya kada pondok pesantren, jasa pondok pesantren biar 10.000 sebulan untungnya. Kali berapa tahun dulu di sini banyak kan. Itu punya orang berpikir dewasa lah. Itulah. Nah itu jadi empat tiang daripada tiang takwa versi Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Wa nihayatuha dan nihayahnya napa? Batinut taqwa wa nihayataha, dan nihayahnya kesudahannya imbah yang 4 tadi inya akan mendapatkan takwa batin. Ya, tetap kesudahan akhirnya inya akan mendapatkan takwa. Cocok aja Pak. Ihdinas sirata iyyaka na'bud, inya beribadah haja lawan Allah, itu takwa zahir. Wa iyyaka nasta'in, inya kada lagi merasa beribadah, hanya dapat ihdinas siratal mustaqim. Nah, itu telah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.
fala aqibata illa bittaqwa, maka kadada kesudahan yang sangat itu akibatatulah kadada kesudahan yang dipuji illa bittaqwa, kecuali dengan bertakwa. Ya Allah, wala hidayata illa lil muttaqin, dan kada mungkin seseorang itu dapat hidayah, ya ihdinas siratal mustaqim tadi, illa lil muttaqin, kecuali orang itu sudah bujur-bujur mengamalkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Orang yang bertakwa itu orang yang mengamalkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu tuh orang bertakwa tuh. Kesimpulannya aja sudah, kesimpulan yang berataan daripada makna takwa, iyyaka na'bud, inya beribadah lawan Allah, inya pakai nikmat gasan beribadah kepada Allah, tapi inya kada merasa beribadah. Nah, itu aja sudah. Inya kada merasa beribadah, itu orang yang bertakwa telah. Wat taqwa, nah ini yang takwa secara umum nih. Wat taqwa ibaratun an imtithali awamirillah, mengerjakan suruhan Allah, wajidnabun nawahi, dan menjauhi daripada larangan Allah. Fahuma kismani, yang dua ini ada yang dua itulah yang imtithal awamirillah, wajidnabun nawahi itu kismani. Waha, dan tanbihlah, perhatikan, ana usyiru alaik, aku memberikan isyarat kepada engkau, bijumalin mukhtasaratin, dengan jumlah-jumlah yang ringkas, min dhahiri ilmi taqwa, daripada zahirnya ilmu taqwa. Nah ini kenana mulai awal nih kena sampai separuh ini saya Imam Ghazali berpandir masalah takwa zahir. Jadi kena mengamalkan kawa bangun guring, napa yang dibaca, Handa ambah tu pulang mandi, apa sunnah-sunnahnya, berwudu, itu kena dohir-dohir takwa tak, supaya bujur, wudunya bujur, sembahyangnya bujur, hadiahnya kena terakhirnya inya dapat nih takwa batin. Fil qismaini jami'an wa ulhiqa. Nah itu mungkin sebagian kitab kadadalah, sebagian kitab tu mungkin kadadalah. Wa ulhiqa qisman thalisan, yaitu bahagian yang ketiga, liyasira hadzal kitabu jami'an mughniyan, supaya kitab ini menjadi jami'an, menjadi sempurna. Jami'an itu menghimpunkan berataan, mughniyan yang cukup. Wallahul musta'an, mudah-mudahan Allah membantu kita berataan agar kita kawa menggawi ilmu takwa. Mudah-mudahan berataan jadi hamba Allah yang bertakwa, insyaallah lah. Takwa yang bujur-bujur ikhlas. Ini salah satu orang yang paling ikhlas benar yang kita hauli nih, Kiai Haji Muhammad Sani, muassis Pondok Pesantren Al-Falah. Ini anak sidin banyak di Al-Falah nih sekolah. Ya. Jadi ada hubungan Pondok Pesantren Al-Qamar itu ada hubungan lawan Al-Falah. Pian cari dia lulusan Al-Falah juga. Kan? Jadi banyak hubungan kita itu kenapa gerang? Karena keikhlasan bujur daripada muassis. Sidin diberi orang mobil. Jadi ampun aku kalau aja sidin. Inggih jadi akun pian dijual sidin. Mobil itu dijual sidin gasan apa? Gasan pembangunan pondok. Ikhlas, bujur-bujur ikhlas. Saking beradab, tapi dengan adab. Hendak membangun pondok aja sidin berpadah dulu lawan Tuan Syekh Muhammad Saman Mulia datang ke Matapura sidin. Datang nih Abah Haji berpadah jual lawan Guru Sukri, kan yang tetuha, guru-guru tetuha. Guru Sukri, ya. Guru Mukri lah, Guru Mukri. Berpadah. Bagus berpadah. Jadi sidin ke Matapura diistilah pas hendak membangun pondok Al-Falah tuh. Jadi penting juga beruntunglah hendak berdagang, kena imbah tuntung tenang. Berpadah lawan perguruan. Kena ada je ilmu tuh yang bon kita kada tahu lalu berberkah. Kena tuh hidup hendak jualan berpadah. Ini banyak aja guru-guru bon nikam nih. Guru Hadromi ada. Datangi kak semasam situ nah. Bawakan baras, bawakan kopi, gitulah Ustaz Hadromi. Nah ijar, iya Allah. Kau bisa berbawa apa-apa aja di sini ikhlas saja. Bawa baju putih aja kan, minta tiup makan lawan sidin. Berpadah maksudnya itu berpadah lawan guru. Wan itu ada jagina berkahnya. Jadi datang ketika itu pas ketika sidin datang ke Matapura itu berkumpul soalnya bon guru-guru Darussalam. Lalu disambat
Kiai Haji Muhammad Sani Sidin hendak mengolah pondok pesantren tuh di hutan sana, di asal hutan kalau lah landasan ulin situ hendak mengolah pondok. Kita doakan mudah-mudahan berkah. Al-Fatihah ya Sidin. Udah sebut berkah bujur. Kan? Ini kena membuat nikah misalnya berentaan nih ada bisi majelis kena bepada dulu perguruan. Bepada minta apa? Minta ngaran kah? Minta doakan paling kita minta doakan dulu hendak mengolah majelis kena. Nah, atau hendak membaca kitab perguruan bepada siapa guru-guru ini kan bukan guru-guru kami pasti bepada non guru-gurunya. Ya? Jangan kada bepada. Itu adab, ngaranya supaya apa? Garang al-adab, al-adabu yasiluka ilal barakah. Adab itu menyampaikan kita kepada berkah. Berarti ya. Ya. Mau kada percaya, coba aja. Ya. Kenapa garang? Karena berkat sidin kita kawa mengenal yang memberi rezeki. Berkat sidin kita kawa kenal lawan yang memberi rezeki. Lalu kita kada beradab lawan orang yang mengenalkan orang yang memberi rezeki. Kayak apa pada rezekian? Nah, itu aja sudah. Ya, itu lah. Ya mudah-mudahan ada manfaatnya insyaallah lah. Kita nah bahagia nak mau pondok kepada kalau ben kelelak lawan itu tidak lawan guru di mata Qur'an ada juga. Nah, insyaallah berkah insyaallah lah pondok pesantren lah. Insyaallah taala. Oke nih kita bahas insyaallah al-qismul awwal fil ta'at. Insyaallah i'lam anna awamir Allah ta'ala faraidu wa nawafilu. Kenapa jadi baca faraidu? Kenapa? Karena kan yang dapat menjawab kubari pais. Kenapa jadi dibaca faraidu kada faraidun? Kenapa? Angkat tangan. Siapa tadi yang jawab tadi? Siapa? Lah kasih waktu habis dah. Apa? Mantap benar. Insyaallah sahih. Tapi banyak banget. Aku nih masih ikung aja kan aku bagi. Orang seikung aja, aku angkat tangan dari jauh. Itu banyak ya, Pak. Ismun nadilah yang sarif. Itu ilahnya sebutin kedua Kak. Sebutin. Kenapa ilahnya? Ilahnya Allah gunakian lah. Ayo dapat bebinian yang jawab ya, Pak. Kenapa ilahnya apa? Wah, betunduk kamu berataan ya, Pak kan nih. Ya, ilahnya apa? Sigat Muntahal Jumu'ah. Nah, Masya Allah. Baru binian menjawab ya Pak. Masajidah Mafa'ila. Sigat Muntahal Jumu'ah. Itu kesempurnaan Ismul Ladzi la yansharif. Itu kan ada 9-nya lah. Ada 9 yang Allah. Itu ada abiyat syair. Itu punya kau dihafal tuh. Ya, abiyat syair yang ditulis oleh Ibnu Nuhas. Ya, syairnya Ibnu Nuhas. Itu ada supaya apa ya? Supaya kita itu belajar itu bujur-bujur bahwasanya ilmu itu kada bebaris. Kenapa jadi baris saja dipermasalahkan? Kadanya masalah barisnya itu dipermasalahkan, kada ngaran ilmu itu harus dituntut supaya kada bebarang. Ijma' wazin adilan anid bi ma'rifatin raqib wazid ujmatan fal wasfu qad kamula. Itu kah? Iyalah. Nah, apa aja penjelasannya? Kena di kelas tuh guru nikam ada aja kena buat nahwu. Di sini dibahas 9 illat daripada Ismul Ladzi la yansharif. Jangan dibaca kena faraidun. Bujur aja para saudun faraidun ya. Jadi khabarnya inna nih. Anna faraidun. Faraidun ni Ismul Ladzi la yansharif. Wallahu taala alam. Mudah-mudahan ada manfaatnya insyaallah. Kita bertahlil sedikit. Nah, ini ada jualan aku ini dari kalau 300 ya.
yang beri ini kan yang beri wadah ini kan Nigasan almarhum Taryomo bin Sampardi dan seluruh keluarga kita pada saat juga insyaallah lah. Dan ulun minta doakan yang biasanya hadir tahun kita Bapak Fakhruddin Karti Sidin lagi stroke ringan karena bapak apalagi karena bangun Bang Nudin Karti. Kita doakan mudah-mudahan diangkat penyakit beliau insyaallah di amunta itulah. Mudah-mudahan dipanjangkan umur insyaallah, disehatkan kembali insyaallah, dan mudah-mudahan diberi maqam ikhlas, diberi maqam ridha, diberi maqam tawakal ala Allah insyaallah lah. Kita bertahlil sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Abdul dzikri wa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha